Wafoyo luak dujo me komala me Uganda, luak dujo me Uganda, luak dujo me Acholi. Ania engineer la nyalenge toni. Mbetni atie kachung charo ngan mamiro chero kachung pi luak me Aru North. Kia Acholi long. Parliament me Uganda matia bino enni. Kombete ati studio pa omera mkloni Benjamin ila cho watika neno kid me yupo chal ma det magichwe pala det loko ma chal enni wa mer kerne digulu chal enni bichwe met mara matia chal ngwan chal madong det lo pala det lo ma futge yu Uganda unyo Africa watika tamni wanyo yere foi kima pitij mado timo kere betito ku chal na zan Uganda nyoko mara mi Uganda watiki lok ma tego ma mer piti ye ikui matia bino enni lok mateo makwao neno ni Acholi nyoko mala me Uganda kemedo kerogi onyo kiminigi gino kilwoni affirmative action kerbet ni loendo tum loen betum ke kopo mudoko ken loen manyan fur chaka loen machan loen me perma pon magbere kam pe ma pia re ke wero kedo chibo biro poe ba pen en mi uket teko ne duju ikomala me Uganda ikui mate biro ni beni nirri watieni perma me no da Uganda ni miro pekeling mirke white ati wa miro nyote poe ba wa miro wajir beni puro mi komala me Uganda no kaptiu wa maleng me wacho ni wa miti en jakneno perma me no da Uganda ni be local preparation dan mo de chan luen mirke nene kichulugi dan mo to dan mo luen jembe mi kene compensate gen lokom gen ba Acholi mo jembe mo pigite mo miro ni ken be wa nyote poe wa white beni ire ingeo ko ni kay poe dan no ye be yo no ro mo kwini lok mo ge ire mona gem mo titi ne kaman wan po yu alego ni kaka de biron wan be miyo yo mi en ni wala dillo jaro puro me kamala me Uganda o po